kale koroi. Ba ada. Padi la tande de manci. Apisang labi pulo de ule. Akarambia la sakit ko. Namu amat tidak makan wali koroi. Jadi ba ada. Kau udah cukup pai merantau bahaya. Ina ba ada dah. Cubolah. Oi iroi dangala iroi coy ko sari nyoi dui padila tande de manci pisang la abide ule karambi ada pe panyaki ko ampo pa jadi pulo dek sange pa dia nyoi dui dan cubo marantau dulu tinggallah minang dan cinta tinggal tapi yang tanpa mandi ama aneti tinggallah dulu udah merantau ke tanah jauh. Iyo lain dak ka baau da pai oi. Ndak ba ada dah. Keuntungan baru bakuloi duit awak. Kapokok jual saja lah jawi je cegak baru tu dulu. Apa kecil oh. Urang awak ko kalau ka merantau pokok ndak pipi do. Pokok utama kemauan yo kepikiran. Kok bayu dah lain ndak kalama pulo duda tempe pada randang di bodi Jawa tu dah. Aman tu roi. Bicayo saja lah oi. Iroi lain dak ka bahan garoi. Aman pulo tu dah. Tinggallah oi iroi sayang usala iroi manangi doakan udahlah ke pulang selamat saja pulang baik lati badan di Jawa kini den cubo manggale pagi-pagi dan lah jago manggale di kaki limo manggale basora di panegarang dek malang nasib kojuo basora di kaki limo para usuaro dek basora palarihan alun juo yo malang nasib denang ko bahan sip mau siap pulo. Iya Pak. Oh iya Pak. Tunggu dong sebentar Pak. Saya Pak kami dulu jaga saya Pak. Angkat cepat. Dengar gak? Iya Pak. Jangan disimpakkan jaga saya dong Pak. Deh, nasib bale koroi. Dek ilo tahu sia sajo baranti denai manggale poko abi gale tande indua samang berang pulo karano pitila abi den cubo pulo mangantau kadang lai dape piti sakiro pai si barui sadang indah barasaki tapasoju asarawa kini ko apo kadayo karajo tak adolai pakaian tinggal di badan kapulang awak malu sore tiba dari kampung siroi minta carai pulo Onde roi. Jatuh di pi janjang udah kemarin. Di kampung padi tande dek manci. Pisang api de ule. Kan dia sakit pulo. Tiba di Jawa piti api. Pakaian tande. Iroi minta carai pulo tu. Kenapa sih roi? Indah ipo dong iroi. Iroi ya udah roi. Onde roi. dek ilo tahu sia sajo baranti denai manggale poko abi gale tande indua samang berang pulo karano pitila abi den cubo pulo mangan
sakiro pai si parui sadang indah rasaki tapasoju asarawa kini ko apo kadayo karajo tak adolai pakaian tinggal di badan kapulang awak lamalu sore tiba dari kampung siroi minta carai pulau Onde roy aja tua di pi janjang udah kemarin di kampung padi tandere manci pisang abi de ule karambi sakit pulo tiba di Jawa piti abi pakaian tande iroi minta carai pulo tuh kenapa sih roy ndak ipo dong iroi juga roy onde roy ipo lah juga seketek roy lah nasib udah kemarin